Karibu mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nthĩnĩ wa ũkava wa mũthya wa kĩlungu kya Amũka. Vaa twĩthaa tũikomana na atongoi kĩvathũkany'o kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, mũno atongoi asakũe ala wawendie leveni wa manyuva wa matũma makaũthũkũme nthĩnĩ wa myanya kĩvathũkany'o. Mwanya ũtwambĩe na mwanya ũla wĩthaa vyũ vakuvĩ naku, mwanya wa MCA. MCA nĩ mũndũ ũla wĩthĩawa, kana nĩ mũthũkũmi ũla wĩthĩawa vakuvĩ vyũ na mwene nthĩ. Na nĩkyo kĩtumi mũno mũno twĩthaa na MCAs kĩvathũkany'o vaa kĩlungunĩ kĩĩ, tũkaneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũthũkũmi ndũanĩ vamwe na ũteti o ũla wĩ kw'o, nũndũ aa methĩawa ateti, na vandũ ve ateti vayaa ũteti, na nĩkyo kĩtumi twĩthaa twĩneenanĩsya katĩkatĩ wa maũndũ asu. Na o tondũ nĩnaũtavya nĩ kana MCAs vamwe na maspika nĩmethĩiwe na ũmbano kĩkalo kya CAF, na ĩndĩ maneenanĩsya maũndũ kauta ũndũ mekwenda mekwe nĩ kenda ũthũkũmi waĩlange mbeange. Na MCA ũla twĩ nake e nthĩnĩ wa kĩkalo kĩu nũkwĩthĩwa aitũtavangya mbeange kĩla methĩiwe maineena na mayĩw'ana nĩ kenda wĩse ĩthĩa ũthũkũmi ndũanĩ nĩwaĩla, na ũthũkũmi waĩla ndũanĩ nĩ nũndũ waku we mwene nthĩ. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mheshimiwa ũla twĩ nake nĩngũmũnenga mwanya aũkethye na aikũtavya masyĩtwa make na aumĩte wodinĩ yĩva. Ti mũeni mũno kũũ Mũtongoi TV, ĩndĩ labda nĩ mũeni kwa amwe ala me masyaĩĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Naku no ũkandavya, ta wĩ mwene nthĩ yu ũsyaĩĩsye, wosyaĩĩsye, onetha wĩ kauntinĩ yĩva, onetha wĩ kauntinĩ ya Embu, Meru, Tharaka Nithi, nũndũ nĩsĩ kwĩ andũ matũsyaĩĩsye Kirinyaga, Kitui, Masakũ, Makueni, Mombasa, Nairobi. Tũtavye ũthũkũmi kwaku ũendee ata. Nĩnendaa ũkandavya kwaku kũendee ata, we ta wĩ mwene nthĩ wĩw'a ata, maũndũ makũnĩtwe ata, maũndũ makũnĩtwe nesa, masivitalĩ me ndawa, malelũ nĩ maseo, kana maũndũ nĩ mathũku. Tũtavye kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook ĩmwe kwa ĩmwe. Mũtandaonĩ ũsu wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Tũma ũtũmani waku vo, nĩngwĩthĩwa ndiũsoma. Twende. Mheshimiwa, karibu sana. Asante. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩkwatĩwe twĩte nesa. Twĩte nesa. Kuma twonane ya mũthya. Twĩte nesa kabisa. Ĩĩ, na ĩndĩ nĩndĩ twonana mwaka ũyũ. Na mwaka nĩw'ie andũ mayasya Happy New Year. Titona mboko. Kana mwaka no mpya bado. Mwaka no mpya. No mpya bado. So Happy New Year. Happy New Year. Karibu. Asante. Tũmũsye mbai yu. Kwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ya. Kwa masyĩtwa twa Mheshimiwa Mwangangi, numĩte Makueni County, Kibwezi West, Ngumo Ward. Nĩsakwĩtwe na kyama kya Wiper nĩ kenda nĩwakilishe andũ makwa ma kĩsio kyakwa kya Ngumo, nĩ kenda nĩke maũndũ ala namathĩte ĩvinda ya campaign. Ũsĩ ĩvinda ya campaign tũneenaa maũndũ maingĩ. Na yu wĩsĩ yu maũndũ ala twaneena no nginya mwene nthĩ tũkaendeea na mũtavye maũndũ ala twawetie nĩmũtwĩkĩte. Nĩ kenda ũkethĩa ĩla ĩvinda yĩngĩ yĩũvika, nakwambĩĩa kwĩa mũndũ ũla wangũnĩie kula, naisye ngeka ũna, na nĩnĩkie kana ndineka syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou nĩmatũngĩa andũ makwa mũvea nũndũ wa ũnenga kula mbingĩ. Nasukua kula mbingĩ. Kwĩtya kĩvĩla mwe andũ nyanya na ndũka namba ĩmwe, kĩthaa kĩndũ kĩnini. Yu kwoou nĩmatũngĩa mũvea nũndũ wa ũnzakũa. Na nĩna mathũkũma vyũ kwa ngoo yakwa yonthe, nĩ kenda wĩthĩe twakũna syĩndũ nesa. Ĩĩ. Thank you, Mũthiani Mwangangi, MCA wa Ngumo, kũya Kibwezi West, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩmwe kwa ĩmwe twelika, mheshimiwa, o tondũ naweta mũno, nĩnendaa tũkasisya ũthũkũmi ndũanĩ. Nĩwaweta kana ĩvinda ya campaign nĩmwĩtasya kula, mũkaweta maũndũ maingĩ. Saa ingĩ ene nthĩ nĩmamũtũlaa mũtĩ mayasya, ateti mokaa makatũkenga, makatwĩa makatwĩka na makatwĩka, makenda makwate kula, na makwata kula, mayaĩa mũmbĩnĩ. Ya mũthya ĩla twaĩ vaa, mheshimiwa nĩwatũvangisye ĩmwe katĩ wa mĩlati ĩla ĩendee kĩsionĩ kwaku. Na kavinda kau, etha nĩngũlilikana nesa, vaĩ na mũkũngũlano waĩ vo kidogo, maũndũ meũkonia ũthũkũmi. Ndyĩsĩ kana maũndũ asu nĩmesie kwĩkĩwa laininĩ nesa, nũndũ ĩvinda ĩsu nĩwakayaa, waĩ na ũkayo waĩ naw'o, na wĩtũla mũtĩ amwe ma chief officers ma silikalĩ ya kaunti ya Makueni, na waumya wĩto kwĩ gavana Mheshimiwa Mutula. Ndyĩsĩ kana kĩĩo kyaku nĩkyeew'ĩkie, kana bado mathĩna asu meovo. Thĩna ũla waĩ vo nĩwathelile. Nĩtwekalile nthĩ na twamina kĩndũ. Ũndũ thĩna ũla waĩ vo nĩ ve ĩshirika yĩtawa ya FLLoCA, ĩla ĩtetheeasya andũ ala maumĩte kũndũ kũla kũmũ, kũla kũte kĩw'ũ, nũndũ mandilaa sana sana kĩw'ũ, na kũvĩndũa mawĩthyũlũlũko. Yes. Kũvanda mĩtĩ kũndũ kũla dry, nĩ kenda wĩthĩe kũseo. Na yu, nĩla ũvoo wa FLLoCA. Ũndũ katika ward ila syakwatie, syatethekie na budget ya FLLoCA ya 10 million, Ngumo yaĩ amwe ala matethekie. Na yu ĩla andũ mekaa, ĩla mavangĩte kwĩka miradi, wethĩa mayani consult. Ta inye mwene kĩsio. Yeah. Na ta inye representative wa andũ. Maendie kũna syĩndũ kũya ũtee, na sya kũna ũndũ itaĩlĩte. Nakwa ta nĩ representative wa mwene nthĩ wa Ngumo. Yes. Andũ makwa onthe nĩnĩmesĩ. Na nĩnĩsĩ ũndũ kĩla mũndũ wendaa. Kwoou thĩna waĩ vau. Okay. Thĩna waĩ vau nũndũ kũyaĩ consultation, lakini ĩla twesie ĩkala nthĩ, mangũlya nĩenda ata. Na namatavya, name nũndũ wa mwĩao wa FLLoCA wasya, netha nĩ project meka netha ya kĩw'ũ, kĩanw'e kwa, kĩseũvw'e wĩthĩe nĩkyathi kwa mĩsyĩ mingĩ. Kwĩna maũndũ mekĩte kĩw'ũ kĩ cross cut two sub-locations. Oh. Na wethĩa kĩw'ũ bore yosawa kĩw'ũ, kĩu kyaĩ kĩnini. Kwoou kĩw'ũ kĩyaĩ sufficient kwa kũserve two sub-locations. Two sub-locations, yes. Ela sekele nasya yu andũ aa ma Kyandulu maekana namo, nũndũ budget yũkĩte tũmekĩa mbesa. Lakini nũndũ andũ ma Ndovoinĩ bado na andũ makwa, mbesa isu syonthe tũtwae va? Syĩ milioni 10. Nĩ kenda twambo to solve that problem. Ũndũ wetatetheesye w'osu twatwekũnie ĩla White Elephant project. Wĩthĩe andũ ma Kyandulu mainatetheka, na andũ ma Ndovoinĩ maineka ata? Mainatetheka. Mainatetheka. Kwoou mbesa ndaitwaa vandũ vamwe. Nĩ kenda wĩthĩe. Na project nĩendee. Okay. Kwoou thĩna maũndũ me sawa. Ĩĩ. Aya, twĩlike nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Nĩwaweta kana maũndũ nĩ maingĩ ala mwathana. Twĩsĩ nesa MCAs mwĩthaa kĩna andũ vai mbesa mwĩthaa nasyo. Na no tũvika va kwa ũmbano ũla mũtwaisye kwĩyo, nĩnĩsĩ. Asu nĩ maũndũ amwe mwendee na ũsukuma. Ĩndĩ tũnamba ũvika vau. Kĩsionĩ kya kwaku vaya Ngumo, kaunti ya Makueni, no ũtavye maybe kaunti ya Makueni mwendee ata kĩũthũkũmi, kũvikĩa vau nĩ mĩlati yĩva, mwene nthĩ ũtonya kwasya ve na kĩndũ kya kũtanĩa nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũla wĩ vo, or from your seat ta MCA, o mĩao ĩla mwendee kũvĩtũkĩthya ya maũndũ meũkonya maendeeo ma mwene nthĩ, oversight yenyu, in general, ũthũkũmi kauntinĩ ya Makueni, twĩambĩa na kĩsionĩ kyaku kya Ngumo. Ĩĩ. Kĩndũ kya mbee nĩ ũthũkũmi tũendee nesa. Kĩndũ kya mbee ngwenda ũtũngĩa His Excellency Mutula Kilonzo Junior. Kĩla ward twĩthaa na allocation. Ta yu, mwako ũthela wa silikalĩ, tũnaĩ na 39 million. Kĩla ward? Kĩla ward 39 million. Na yu 39 million wĩkalaa nthĩ na andũ maku, mũkaisya ila priority. Mũkeka PP ĩla mwĩkalaa nthĩ na andũ, mũkaisya ĩ, katika sub-location syakwa nĩ kyaũ kĩtonya kĩũtũthĩny'a mũno. Tũkekala nthĩ tũkasũanĩa ĩmwe, nĩ kenda tũkavĩtũkĩthya project. Nĩ wakwa nũndũ wa mbesa ila twĩ nasyo twekala nthĩ, tweka twavĩtũkĩthya project ila twenda. Yu ii syĩndũ syonthe tũyekawa yu, executive yu, departments ikadeal na kyaũ, na project. Yu kethĩa ii syĩndũ ĩnekia, lakini departments, netha nĩ water, netha nĩ malelũ, kyaũ, kyaũ, kĩla department ĩkathũma wĩa wakyo. Nĩ kana kwa yu nga oversight ii syĩndũ. Tĩkaisya tũnaisye ĩ, for example, twaisye lelũ wa Kilema, wa kuma Kilema kũthi Soko Mũyoo, kũka Mũtantheũ, twekĩte milioni 5. Ĩ, aya, wĩ na contractor, nũtethisye wĩa mũseo. Mbesa sya andũ ma Ngumo nĩsyatetheka kwa nzĩa ĩla ĩkĩtata, ĩla yaĩte. Kwoou wĩa wakwa wĩtuwa ĩva? Ũsu, lakini nĩthaa nĩvo nĩ kenda tũkagaidi andũ maitũ. Nĩ kenda ũkethĩa ii syĩndũ syakũnĩka kyaũ, ũndũ syĩndũ, ũndũ twasĩtye. For example, ĩla twaĩvaa nĩnathanĩte boreholes sitũ syonthe ya Mũkamenĩ, ya Kyandulũ, ya kwa Kathoka, isu syonthe, syonthe twaseũvisye na siendee kyaũ, siendee nesa. Okay. Ya Mũkamenĩ twekĩte mbesa milioni 6 nĩ kenda tũ expand kĩw'ũ, nũndũ nĩ kingĩ. Wĩthĩe andũ tweka kioski, wĩthĩe andũ yu maikatũmĩaa yu, maikatũmĩaa ĩsaa yĩima kũikuta kĩw'ũ. Wĩsĩthya kĩw'ũ nĩkyathengeea. Wĩthĩe kĩw'ũ kyathengeea kwa mwene nthĩ vakuvĩ. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa andũ na, nũndũ isu is one of ahadi ila nathanĩte. Na no His Excellency Ngavana wekĩtata. Wathanĩte. Kũu tũsiasya kenda ũkethĩa ndũkewe, watwĩie ũkeka kĩĩ na ndũneka. Ĩnasĩtĩsya kwa kundua nĩngaseũvya. Nĩ kenda wĩthĩe wekala soko nesa. Nũndũ nĩyo soko ĩla itũ nene ya Ngumo. Yeah, yeah. Kwĩtũ nekie floodlight ya 3 million, yu contracted site. Nĩ kenda seũvya soko yĩkale kyaũ, yĩkale nesa. Nĩwona na twekĩe taa ĩla nene ya 3 million. Na yu naisye katika budget ĩno yũkĩte ya 2024, 2025. Ĩ soko ĩsu nĩtũmyongelile ĩtaa. Nĩmekĩie ĩtaa. Ĩla ĩngĩ yũkĩte, nĩngwĩkĩa bado ĩtaa yĩngĩ nene. Ya 2025, 2026. Ĩĩ, nĩkĩe ĩtaa yĩngĩ nene. Na ndisoka nĩkĩe soko wakwa wĩtawa Kĩbarani. Wĩthĩe isoko sya kwĩthĩa andũ makwa matonya kũkũna kyaũ, biashara 24 hours. Ũndũ yu ũkoka Kĩunduanĩ, wĩthĩe ũnavalũkya singano, nũwene. Kwĩla twongela ĩtaa yĩngĩ wĩthĩa yu andũ maitũ matonya kwĩka ata, kũthũkũma nesa wĩthĩe kwa sova. Kwoou nũndũ isu one of the project ila twathĩte andũ katika manifesto sitũ. Kwoou we make sure ĩla twĩna budget, syĩndũ isu syekĩwa kyaũ, nĩsyekĩwa budget. Ũndũ wĩa wakwa yu ta representative wa mwene nthĩ, nĩ kũmaguide na syĩndũ ila itonya kwĩka ata, ila itonya kũmatethya nĩ kenda wĩthĩa nĩtwatia legacy ila tĩkauma katika kyaũ, katika leadership. Okay. Ĩĩ. Kwoou asu nĩmo maũndũ ala mũno mũno yu mũtwaĩsye kĩsionĩ. Maũndũ ala tũtwaĩtye, ĩsu soko sya Kĩunduanĩ, contract site, ĩtaa nĩnekiwe yakanĩte. Kana lwa Kĩlema, contract, kũi Mũtantheũ soko mũyo, contract site. Ũmũnthĩ lelũ wa kuma Mbũinza kũi kũndũ kwĩtawa Tindima. Ũmũnthĩ twosa kwa PMC, PMC sa kwa ũmũnthĩ. Lelũ wa kuma JCC, Kaungunĩ. Wa kuma Kaungunĩ kũi JCC, twosa kwa PMC bado kyaũ, twosa kwa PMC ũmũnthĩ. Wona? Okay. Wĩthĩe, isi syĩndũ syonthe syĩkĩtata, nĩsiendee nesa. Aya, kĩw'ũ kitũ kya Mũkamene, contractor e site. Aende na ũtethya kyaũ, aende na ũtethya wĩa. Ĩĩ. Nĩ kenda wĩthĩe kĩla kĩndũ kyonthe kyake kyaũ nesa. Na syĩndũ syonthe, na nditũngĩa His Excellency Governor. Nũndũ twana twĩ nake, yu nũ governor is a very good listener. Nĩkyo wonaa Makueni ithyĩ twendete kyaũ. Ũta yu nĩ na boreholes syakwa inanangĩkĩte. Na borehole ĩmwe ya Kaungunĩ Health Center. Nĩnengea vandũ vetawa Kalandaleni. Na nengea vandũ vetawa Bosnia. Syonthe sina ingũ. Now, as we are talking now, ĩnatuma natũmie department, natũmie engineers, moka maumia imota metheu sya ũnguie, na mathi nginya ma replace ingĩ. Nũndũ ana vau ndiasya ngumo ithe tũi mbũsĩ tũtũmĩaa boreholes, ithima. Na wona kĩthima kĩmwe kyanangĩka, kĩthaa kĩitethya mĩsyĩ mingĩ mũno. Yes. Kwoou tũmekea sure kana netha kĩthima kyanangĩka immediately nĩkyaseũvw'a nĩ kenda wĩthĩe andũ maendeea na kũkata. Kũtetheka. Maendeea na kũtetheka. Nĩ mũvea mheshimiwa. At least yu nĩtwona ve kĩndũ kĩendee, nĩkwatya mwene nthĩ wa ngumo. No aĩkĩĩthye kĩu wĩtha wanena. So, twĩneenea ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũthũkũmi. Kwĩ ĩyo, nĩnonie ũmbano wa CAF, County Assemblies Forum, vala nĩ maspika, MCAs, mwakomana vaya Nairobi. Na kavinda kaasa MCAs ala nĩthĩwa ndikomana namo vano kĩlungunĩ kĩĩ, nĩmethĩĩtwe maikaya mũno, mayasya MCAs nĩ avinĩĩe, na nthĩnĩ wa ũmbano ũsu, maybe kĩkalo kĩtonya ũsyaa matunda. Ndĩsĩ nũndũ wĩ vo, nĩwĩsĩ ala twosaa maũvoo, twosaa maybe o kaindo kai nũtonya ĩthĩa ngewa no ya story. No ya ndeke itatũ, maũndũ maingĩ tũinekĩa vo, lakini nũndũ wĩ vo, MCAs, nĩ kyaũ mũkwenda? Nĩ kyaũ mũũsukuma? MCA twenda welfare ya MCAs. Nũndũ kĩndũ kya mbee, wĩ kũndũ kũmwe kũla assemblies itew'ana na executive mathĩnaa mũno. Kwĩ kĩndũ kĩmwe twa mbee twenda tũnewe nĩ assemblies ine autonomy. Wĩthĩe ona nũndũ ũmũnthĩ, nadhani ewa nĩ oversight governor. Na yu governor wangu nĩ oversight. Nĩwe atekĩte kĩdole, ndĩsokwata kyo, ndĩsokwata allowances kana syĩndũ syaitwa kwatĩkana. Kũu nĩ autonomy kenda wĩthĩa assembly nĩ ĩtha independent. Nĩ kenda yĩ oversight executive kyaũ, yĩ oversight executive kyaũ nesa. Kĩla kĩngĩ nĩ o welfare ya members. Nũndũ mũndũ ndamaya wa oversight mũndũ kũva milioni na kũva 86,000. Thanthatũ. Yu 86 nĩ oversight mũndũ kũva milioni. No oversight ECA mũndũ kũva 400,000 na nĩ amvetie. Yaani ũkavet mũndũ. Nũndũ onthe mesĩlaa katika assembly. Yes. Na wĩva 80,000, na wĩveti mũndũ kũva 400,000. Ona kĩndũ kya mũthemba ũsu. Yu no nginya wĩthĩe ĩ welfare ya members nĩ asiwa. Nũndũ waisye katika first assembly na second assembly, MCAs maivawa nesa. Lakini third assembly, mathesya kyaũ? At least matũmĩie criteria ĩla ũvisya wĩa wa MCA. Nũndũ wĩa ũla MCA ũkũthũkũma, naw'o mũmbunge ũkũthũkũma. Nũona? Kũu no nginya na MCA no wĩ ground. No wĩ vu. Yu kũu ĩla mũndũ w'onthe waamũka, kana kalũngywa sukulu, kana kakwama sivitalĩ, O mathĩna ala methaa isionĩ, onthe ma isionĩ maetawa MCA. Na yu nake mwene nthĩ vaa ndesĩ kana ĩ, MCA nde kit, ti ũndũ ũmwe na MP. MP. Kuma maevathũkanasya MCA na MP. Mo mesĩ mũtongoi mũno. Mesĩ nĩ mheshimiwa, nĩ mheshimiwa. Thikũ syĩndũ isu no twendaa kũsisya nĩ kenda wĩse ĩthĩa namo. Na MCA nake no wetha ena ndekala maisha me kavaa. Nũndũ ũkaisya MCAs aingĩ, nũndũ ĩngĩ tumĩte Ũkamba to twĩsene. Yu MCAs aingĩ ala maumie ivĩlanĩ, mathĩnaa mũno. Na wĩtwa mheshimiwa lakini ndwĩ na kĩndũ. Kwoou no nginya nao twĩthe, ũndũ mbunge wĩkaa after 10 years, waĩtha wĩ pensionable, waĩle ĩtha ndwĩvo at least kasamũ. Ũkethĩa netha wasavie two term. Ũkethĩa wona kyaũ, wona ka pension. Ũndũ mũmbunge athi two term, wĩthaa na kyaũ, na pension. Na nũndũ ithyĩ tũthũkũma wĩa ũmwe wa oversight na kyaũ, yu kũu no nginya nao, nake o MCA nake asiw'e maũndũnĩ meva? Asu. Maũndũ na nũndũ ithyonthe, nũndũ kwa we mwana wa Mongoni na wa Ndani. Na wa Ndani. Ithyonthe twĩ ajumbe na tũchakũĩtwe tũtethye wĩa wĩva, tũtethye wĩa ũmwe. Kũu no syĩndũ sya welfare tũisye. Tũisye kana o syĩndũ isu nĩsikata nĩũtetheka. Ĩvinda ĩmwe, Mũsumbĩ Ruto nĩwambanĩte na MCAs ala ma Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Na aidi after myei ĩlĩ ĩtatũ, kĩla assembly nĩkwĩtha yĩna autonomy. Nĩ kenda ũkethĩa mweka ndaatulya ndu kwa executive. Ĩmũnenge what is yours, kĩla kyenyu. Yu kũu syĩndũ sya mũthemba ũsu twendekekata. Twendee na kũsisya kĩla kĩko security. Nũndũ netha MCA ta yu, twĩna MCA wa nakũu Garissa, waaie. Wajir. Wajir waaie, ndesikie, MCA wĩthĩa, MCA mena security. Na yu no ũseo. No ũseo ava katwitĩwa kyaũ. Ona ũkethĩa yu, ve andũ ala matonya kwĩyandĩkĩa security. Lakini ve ala matatonya kwĩka ata. Kwĩyandĩkĩa. Nayo responsibility ya silikali kuhakikisha kana ajumbe onthe kana MCAs mena kyaũ? Leaders, nĩ kana mena security. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa maenetha me makoni mekwata mathũku. Nũndũ ona kũu syathĩnĩ o kũu, ũkona o MCA onda kũnwa. No, na ndwĩthĩa ndena kyaũ, ndena mũsikali. Ndena bodyguard. Yes. Kũu syĩndũ sya mũthemba nũtwenda kwĩthĩka ata. Ona ĩla ti ithyĩ ikatwĩthĩa, ala maketha that time. No. Si, ti lazima, lakini tũseũvye syĩndũ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa. Ĩla devolution yokĩte, yokie nĩ kenda wĩse ĩthĩa, ii syĩndũ syauma Ilovi syũke kũ? Kũũ nthĩ. Syũke kũũ nthĩ kwa mwene nthĩ. Nĩ kenda ũkethĩa na ndũthũkũma, nũkwĩw'a ndũthũkũma kyaũ? Ũndũ vaĩle. Wĩna in a good environment. Kũu sya mũthemba ũsu na allowance pia, sitting allowances. Na tene yu, second assembly, sitting allowances syaĩvawa. Lakini syaumiw'e. Na syaumiw'e sya county assembly sisyoka. Wathi National Assembly, wathi Senate. Syĩvo. Syĩvo. Lakini kwa nini? Kwa assembly iva? Ivo. Nũona? Aya. Ĩla maolile mũsala maisye MCAs that are too many. Maiseũvya wards na maiseũvya katiba ka no mesĩ MCAs maketha me kyaũ? Me aingĩ. Me aingĩ. Kũu ngewa sya ũtw'ĩka MCAs na aingĩ. Yu isu ti story tetha maitavwa ya. Aitũ ti mũsala wolilwe nũndũ nĩ kyaũ? Maingĩ. Na kũu mheshimiwa no wasye kana katika maũndũ asu onthe waelesya, maybe silikalĩ sya kaunti, mũno mũno mbunge sya kaunti, nĩ mbinĩĩe, na mũno mũno nĩ silikalĩ ĩla nene. No wasye silikalĩ nene nĩ kũvinĩĩa silikalĩ sya kaunti, mũno mũno mbunge. Yu, maisha ma MCA methaa thĩnanĩ. Na me thĩnanĩ mũnene. Ũndũ wĩsa ĩthĩa, silikalĩ nene nĩvinyĩĩe MCA kabisa. Haya, woka kaunti, netha ndwĩna twist, ndwĩna tune ya executive. Bado wĩvu. Nona, kwoou, yu MCAs mekalaa ina mateinĩ o ma ngaitũ, kana mateinĩ ma ngavana. Nũndũ yu executive ĩkavanga, yu mũkathokwana na ECM wa finance. Andavanga requisition syenyu syathi kekalaa va? O vau. Ũsikala o vau. Mesanĩ. Kwoou no nginya ũkethĩa yu, nĩ kenda nenyu mũkwatwa kai, no nginya mwine wathi wĩva? Wathi ũla wa executive mekwina. Ũkethĩa, yu mũnthĩ tũavasĩtye mũndũ ũla ũkũkũĩva. No vasiti mũndũ ũla ũkũĩva. You can't. Ndwĩsa kũvasiti mũndũ ũla ũkũĩva. Kwoou, nĩ kenda yu oversight yĩkwe nesa, no nginya MCA ethe independent. No nginya ethe independent kabisa, completely. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa nũtonya kũ oversight mũndũ. Na plus ũmũnthĩ mũndũ wĩna nzaa, no oversight mũndũ ũvũni. Vena vinya. Nĩnonie mwĩkũlya mbunge nene vamwe na Senate maseũvye mĩao ĩla ya kũĩkĩĩthya kana maũndũ aa maybe na ũthũkũmi kwenyu nĩwaĩlanga mbeange. Mwĩna mũĩkĩĩo na mbunge isu kana nĩsiũmũtethya nũndũ some of the MPs na MCAs amwe methĩĩtwe mayasya maybe MPs matonya kwĩtha maiwa threat, matonya kũempower MCA mũno, akakwata vinya, akavetanga MP kĩvĩlanĩ. Nũndũ nĩtwonete amwe maĩ ma MCA, ambata atw'ĩka mũyumbe, ũngĩ ambata atw'ĩka senator, ũngĩ ambata nginya ũu ambatĩte, ambatĩte. Nũkwona mwĩna mũĩkĩĩo na mbunge ya Senate na mbunge ya Yes, twĩna thĩna na Senate. Twĩna thĩna na Senate. Nũndũ ona ĩla maũndũ ma MCAs maendie kwa Senate. Maendie mavĩtũkya Senate, lakini wathi National Assembly mekata. Na ĩyo twĩ na nginya ngavana wa Murang'a. Kang'ata. Kang'ata. Kang'ata aĩ MCA. Yes. Auma MCA athi senator. Auma senator yu nĩ ngavana. Ivĩla ii syonthe nĩ sya mwene nthĩ. Actually, yu ĩla nyie nza kwetu nĩkale kĩla kya Ngumo, nĩkale kya mwene nthĩ wa Ngumo. Yes. Na mwene nthĩ ngathũkũma nesa, kambĩa yu tenda wambate. Ve na thĩna. Ve thĩna hata kidogo. Kwoou, yu atikasindanĩa maendeeonĩ. Yu kwoou MCA akaĩvwa nesa, kana akanewa, aka empower. Yu, nake, tũkasya we, yu wĩthi tamu ilĩ, naku ti ilĩ, na ndwambata. Nũndũ kĩvĩla ĩngĩ ndĩkowaĩthĩe kala vandũ vamwe mũno. Nũndũ ndwaĩte thi kala kĩvĩlanĩ kĩmwe more than three terms. O naku kitaa ũsoea na ndũmboeka nĩ kĩvĩla. Lakini kwoou twasya, MP maketha mena kyaũ, mena thĩna. Ta yu, twĩnanenganie bursary. Yu ta wodinĩ kwakwa neekĩte 4 million. Tũnanengie syana ila syũnewa nĩ syana 600 ila itethekie na kyaũ, na bursary. Bursary. Lakini wĩthĩa ĩ bursary, ambunge maikwenda MCA ndanengana kyaũ, bursary. Measya wĩa wa kũnengana bursary wa national government, ti wa county government. Na ve syana ila itengenea kyaũ, county. Ita Makueni kwĩ syana mbingĩ mũno ikaemaĩvwa nĩ county itasoma. Nĩwona? Pesa nginya county ĩsponsorĩte fully. Nĩwona? Yu kethĩa no nginya wĩse ĩthĩa county nĩyanengana, na mambunge mainengana, kana mokenda mbango ala mekwasya ĩ, bursary ii syonthe ila sya women rep ũnenganaa, sya mũmbunge, sya syonthe itũngĩanĩwe na kĩsomo kĩtuka kya Kya mana. Kya mana. Na yu asu nake mũmbunge ndekwĩkata. Ndekwenda. Ndekwenda. Kwoou no nginya wĩse ĩthĩa ĩ Thĩna mũnene na ayumbe. Na ajumbe. Thĩna ũla mwingĩ vyũ na ajumbe. Kwa ayumbe. Nũndũ senator ndena bursary elea. Na senator nĩ kũtetea silikalĩ sya mĩtiũũko syĩthe syĩ empowered. Nĩwona? Ta yu mũswada witũ wa assembly, syĩndũ isu syonthe wĩona ũtavyo na ila tũneenea, syonthe syĩ Senate. Nĩwona? Na yu imwe ona syĩ Senate. Ĩla ũneew'aa, nũndũ ta yu ĩla kũna ĩla mbesa inongelaa sya counties. Syavĩtĩthiw'e Senate, na syathi katika national government mekata? National Assembly. National Assembly, mamavĩtĩthya. You see, yu kwoou wĩthĩa, no nginya namo ambunge maitũ mamanye. Ũmũnthĩ, wĩ mũmbunge, na nũkwenda ũtw'ĩka ngavana. Kwoou no nginya isi syĩndũ twĩkĩe o structure nzeo, nĩ kenda ũketha na kĩla ũkatw'ĩka ngavana, ũketha in a good environment. Ĩĩ. Nalikana, I think nĩ wa kyumwa nĩnaĩ na MCA wa Kalama, Maeke. Maeke nũmwĩsĩ? Maeke nĩ wa vaa, nĩmwĩsĩ vyũ. Ĩĩ. Nĩ mũnanawa. Ĩyo, kũthi kyathĩnĩ kĩu. Ĩĩ. Maeke nũnatũthekisye, asya, aineenea o maũndũ asu, kana nzĩa ĩmwe, kana kũtw'ĩka MCA nĩ kwongelwa nzĩa ĩmwe ya one way to die. Nũndũ wa mathĩna ala MCA maingĩ mũno mesĩlĩte. Na nĩwĩsĩ, ene nthĩ o tondũ waweta, mũmwona mheshimiwa, methaa mesĩ nĩ mheshimiwa, mayenda ũmanya maũndũ asu ũweta. Nakyo kĩtumi twĩthaa na forums ya mũthemba ũũ nĩ kenda maybe, yeah, wĩsa ĩthĩa nĩmwaelesya mwene nthĩ maũndũ ala maybe mwĩthĩĩtwe mũyĩsĩla. Kwoou, no ũkwate Maeke mbau ũneeninĩ ũsu. Mũno. Yu ũkaisya MCA aingĩ ala maumĩte ivĩlanĩ. Ona angĩ maendie kũandĩkwa. Maendie kũandĩkwa na angĩ nĩnĩsĩ amwe mathũkũmaa ilabu kũndũ. Na angĩ maandĩkĩtwe maũndũnĩ, na we mheshimiwa ndũthi kũandĩkwa. You see? Nĩnĩsĩ amwe maĩ aheshimiwa maandĩkĩtwe ma PA. Maandĩkĩtwe ma PA na aheshimiwa ala me ivĩlanĩ oyu. Makueni kwitũ. Ũkethĩa na MCA na wavalũka. Na MCA ũla wacha kĩvĩla nĩwenda kũandĩka ũtw'ĩke PA wake. You see, that kind of life. Na yu kenda ũtw'ĩke mheshimiwa wĩthĩe, nũndũ mathĩna monthe ma ward matawa kũla kwĩ MCA. Na wesĩla lelũ mũthũku, mwana ndesĩla lelũ mũthũku wa MCA ũtasa kuiye ndanatũtemea lelũ. Ona, yo na kĩndũ kĩndũ andũ maitũ maĩle malakĩte vyũ. Angũlya ngavana sitũ syonthe kũla syĩ, masisitize kana civic education Nĩyavundĩw'a vyũ. Nũndũ andũ asu onthe nĩaandĩke katika county government syonthe. Lakini ĩtamaete kyaũ? Wĩa, nĩ makatethya wĩa woo nesa kũ make sure andũ maitũ masomethya wĩa, the role of MCA na the role of executive nĩmo. Yes, yes. Vai mũndũ ũzoe kũkũlya kana twĩna nzĩa, twĩna kyaũ, nũndũ ũmũnthĩ, nenda nĩ budget tũyaitũ ya Ngumo ya 39 million, sitũ twĩ nasyo this year. Twekala nthĩ twekĩa mbesa isu, twa budget, tũ budget ya ikathela, ũkethĩa vai kyaũ, vai kĩndũ kĩngĩ. Nĩwona? Ta yu, nũndũ budget nĩtwekĩte alĩ, budget itũ nĩtwa budgetĩte yonthe. Ve vandũ vatawa vetawa vu vakwa vetawa o Kyandulo, o ĩla borehole yakwa. Ĩ tangi ĩnokĩte nũndũ ĩnavĩe ĩsua, ya burst. Andũ angĩ etawa Ngamba, vai tangi. No, na twĩna kyaũ, twĩna budget, lakini andũ moka mambĩa, "Mheshimiwa, tangi itũ nĩkwie, na twĩna tangi." Mo mende tangi. Mende tangi. Yu na bidii nĩ source mũno, nĩthi kwa department, tũkũne wĩa mwingĩ, nĩ kenda kwata matangi elĩ. Nĩ kenda twĩke Kyandulo tũikainge Ngamba. Lakini mo mwene nthĩ ndesĩ ata? Ndesĩ. Esĩ twĩ na MCA, twĩ na mheshimiwa, na kĩla twenda nĩ kyaũ? Matangi maitũ makwa. Twenda matangi. Kũu no nginya namo mwene nthĩ avundĩw'e nesa vyũ. Wĩa wa MCA nĩmo. Ĩĩ. Nĩ kana naatw'ĩka amina MCA na ĩvinda ya siasa yathela, ndekata, nake ndathela. Ĩĩ, no, ũthũkũmi wa MCA nĩ wĩthĩawa vinya mũno. Kũu, Mheshimiwa, nĩtwĩneenea maũndũ asu, o devolution twĩ na myaka 10 na kyaũ? Tuko myaka 12 na nusu. 12 na nusu. Tũkĩte ũmina 13. Yu, ũtũ twaelesya nĩ kana kwambĩĩwa no ta vambĩĩwe nesa mũnango, voka va masya nĩ MCAs nĩ aingĩ, mũsaala watilwa, nũkũelesya mathĩna asu. Future ya devolution wona nĩ yĩva? Nũndũ devolution, twĩneenea devolved units, ĩla tũneenea county government, twĩna the county executive na assembly. Na ithi ilĩ no nginya syonthe sithũkũme kwa vamwe nĩ kenda twaĩle devolution, kana twaĩle silikalĩ sya mũtiũko. The one, ũkava ũmwe ũno wa assembly, nĩw'o mũkaya kĩthemba kĩu, yeah, nĩw'o mũkaĩte, ũkava wa executive pia naw'o no wĩsaa ũkaya ĩũlũ wa allocation kũya mbesa ila syumaa kũya ĩũlũ ikatheea kũũ nthĩ. Wĩona ũnĩ kana future ya devolution nĩ ĩva Kenya, kethĩwa maũndũ nĩ mailyĩ ũyu mailyĩ? Devolution actually yĩ thĩnanĩ mũnene mũno. As we are talking now, devolution yĩ thĩnanĩ. Nũndũ ũnakakũlya yu, mbesa ila syĩlaũka assembly kũlingana na ripoti ĩla nĩ nayo, mbesa ila syokĩte, ila syĩlaũka sya mwezi syokĩte November sya devolution. Nona? Yu ĩthĩawa ona kwitũ mũno, ona wĩkyaĩthya, nĩ kana mĩsaala ĩkĩtokopwa. Nĩ kana ndwakwata kyo mĩsaala. Nũndũ nĩ devolution nĩ weak. Nĩ devolution nĩ weak mũno. Kwa kĩla twenda kwasya nĩ kenda, yu ajumbe maitũ na Senate, no nginya maũngame na ĩvĩndĩ ya mongo matetee devolution. Na matetee devolution, I'm telling you, devolution itaisha. Nĩwona? Nũndũ ũmũnthĩ tonya kwĩwa, na kwĩwa devolution nĩ kwamba kũ weaken mũndũ ũla ũkũ oversight ĩ executive. Nĩwona? Nũndũ ĩla mũndũ ũla ũkũwa a oversight executive, nake nĩ mũvene vinya vyũ. Nĩ mũvinyĩĩe vyũ. Nĩ mũvinyĩĩe vyũ. Nũkũ oversight kweli? Ndwĩsa kũ oversight. Kũu no nginya nĩ mena devolution yĩthe yĩ strong na ĩthũkũme nesa. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa assembly nĩ ya oversight executive ũndũ vaĩlĩte vyũ. No nginya mambe kũ empower ĩ assembly. Ũ MCA ethe empowered. Ethe empowered wĩthĩa atonya kũ oversight kyaũ? Atonya kũ oversight nesa. And that's what we are saying. Vai kĩndũ ithe tũkwasya. Twasya ma empower assembly. Nĩwona? Nĩ kenda ma oversight executive. That's what we are saying. Vai kĩndũ ithe tũkwasya. Nĩ kenda nũndũ etha assembly etha ye empowered, nĩtũtetea ĩ devolution. Ĩĩ. Nĩwona? Lakini ũu yu waneenanga ũkewa, yu nĩwona? Yu kũu no nginya syĩndũ ikũnwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nũndũ twaema o twavũa ngũĩ, no nginya ĩ devolution nĩkwĩkata. Nĩkũthela. Nĩkũthela vyũ. Twĩsyokela ũmbanonĩ wa ĩyo KICC. Grievances syenyu nĩmũneenie. Maybe ve mũndũ kana ovisi o mũnenange wĩ o vau kũmwĩthukĩĩsya, kana wĩ o ũmbano wenyu mũnene na nũu. Ũũ wĩ ũmbano witũ wa assembly syonthe. Twĩthaa naw'o kĩla mwaka, ũũ tiw'o mũkutano wa mbee. Kĩla mwaka. Twĩthaa naw'o kĩla every year. Nĩ kenda tũkaisya, ĩ, tũendee ata, achievement ila twĩkĩte ĩ myaũ, assembly siendee ata with the executive, syĩndũ sya mũthemba ũsu twĩkalaa nthĩ tũkakũlany'a. Inyw'ĩ kwenyu mũendee ata? What are the challenges? mwĩ face kyaũ, nenyu mũendee ata, mwana twĩke ata, nĩ kana twĩke ata, tu work as a team. Kwoou nũndũ CAF nĩ ĩkomanaa kĩla ĩvinda, na kĩla mwaka the whole assembly sikakomana. Ĩĩ, syĩ 47. Ĩĩ, syĩ 47 tũkakomana. Nĩ kana tũkasisya, na twĩ mĩtandao yitũ ya all assemblies Kenya. So, twĩ WhatsApp group yitũ. Kũu we talk. Kũu tũthaa twĩsĩ Meru maendee ata, tũthaa twĩsĩ aa maendee ata, tũthaa twĩsĩ aa maendee ata. Kwoou no nginya twĩkalaa nthĩ na kĩla mwaka tũkasisya ĩ, twendete ata, twendete ata, twendete ata. Kũu kĩeleelo kĩthaa ne mũneenanie, mũmanya ũndũ mũendee. Yes. Na ii grievances ici, na tĩ push maũndũ ma assembly. Ĩ maũndũ aa menyu mũ push. Mavikaa paaya ĩũlũ ata kana mũtũmaa o? Twĩ leadership yitũ ya CAF. Oh, ĩla, yes. Ĩndilĩaa na Senate, nĩla ĩndilĩaa maovisi monthe ona nginya ma mũsumbĩ. Oh, okay. Nĩ kenda ũkethĩa message yitũ nĩyake ata. Nĩyake. Ĩta resolution ĩla twĩkie yo syonthe, executive menayo. Nĩwona? Mwe menayo. Nũndũ ithyĩ twasya, "This is what we want." Na mũsumbĩ aisye, "Ĩĩ nĩkyo kwenda." Iko syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou information nĩendie vala yaĩlĩte kwĩka ata? Vala yaĩlĩte. Nĩvikie vala yaĩlĩte. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Twĩtiana na isu ĩũlũ wa maũndũ aa angĩ maendee ma ũteti. Ũteti Kenya ve ũndũ wĩsĩ ĩkalaa. Na yu andũ aingĩ maneteele ngewa sya AUC. Nĩnatavisye mũsyaĩĩsya kana kĩĩ kĩendeea na kũneenewa o mũnango, nũndũ kĩyĩsa kũekwa nũndũ bado. Rĩu ũteti yu nĩ ndũvw'aa ta wambĩĩe kwĩvangavanga. Itwĩneene maũndũ asu nĩtwonie ĩyo, your party leader, Kalonzo Musyoka, ũsakũĩte kyama kya Wiper, eh? Wambĩĩe nĩwe coordinator. Nĩ coordinator wa Wiper Makueni. Wa Wiper Makueni. No tũneene isu sya Wiper Makueni. Ĩndĩ twĩneenea vaa ĩũlũ, nĩtwonie Kalonzo, Gachagua, na mũndũ ũyũ wa Wamalwa Eugene. Methĩwa makomanaa na masya nĩmeũtangaasa vau mĩtũkĩ, formidable formation ĩla ĩkwĩkĩthya kana nĩyatũma President William Ruto mũsyĩ. Formations ici siendee na kũsindwa kwa Raila Odinga. Wena, vekalwa ata? Yu, no mũtavye kĩndũ kĩmwe, Erastus. Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo, na ndĩtavĩtye Mũkamba yu ethukĩĩsye. Yu Kalonzo wa Musyoka nĩwatw'ĩkaa mũsumbĩ 2027. Nũndũ ndĩtũtembete nĩ nake kĩla vandũ vonthe. Tũnaĩ Murang'a, tũnaĩ Kiambu, tũnaĩ Kimana, twĩ Malindi, tũnaĩ Mombasa, nĩmũnonie. Yu kwoou, nũndũ wa maũndũ ala mekw'o, Kalonzo wĩtĩkĩlw'e nĩ nthĩ yonthe ya Kenya. Na kĩĩ kyeyo kya Gachagua na Wamalwa na party leader, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ve andũ angĩ mokĩte, twĩseũvya a very strong and big coalition. Coalition nene mũno. Ĩla ĩkũseũvya silikalĩ ĩla yũkĩte. Na nake ona, yu Matiang'i bado nĩmokĩte. Na kuna watu wengi sana mokĩte in this coalition ĩla ĩkwenda kũseũvya. Wĩsa ĩthĩa isu ĩseũvya kĩla vandũ vonthe. Wĩsa ĩthĩa andũ ma mũlĩma, na mũlĩma wonthe wĩtĩkĩlile Kalonzo wa Musyoka. Mũlĩma. Wakũna Kalonzo wa Musyoka. Nĩ kenda wĩsa ĩthĩa ĩtwaseũvya silikalĩ ĩtonya kwĩthukĩĩsya kyaũ mwene nthĩ. Nĩkyo wĩa ndikwĩa, ĩla watha andũ syĩndũ, ĩla watha andũ syĩndũ, wathanaa syĩndũ ila wĩsĩ ũkeka. Ĩla nawe katika budget, nĩmekĩasya maũndũ ala nathĩte mwene nthĩ wa Ngumo nĩneka ata, nĩneeka. Nake Ruto, ĩla watw'ĩkie mũsumbĩ, asĩtye akamba ũsisya kyaũ maũndũ ma mũndũ wa kũya nthĩ vyũ. Lakini syĩndũ isu ndaĩka ata? Yu akaikwĩtavya ũ mwene nthĩ ata? Akaitavya mwene nthĩ wa Kenya ata? Nĩwona? Yu kũu no nginya yu u make sure kana waanĩsya syĩndũ ila ingĩ. Na nũndũ syĩndũ ila wathĩte andũ ndaaĩka. Kalonzo ndekwĩka syĩndũ isu asakũa. Nĩ kana masyoke kyaũ? Masyoke nthĩ. Nĩwona? Nĩwonie ĩyoo o maũndũ waziri wa housing, eh? Alice Wahome. Ndanena kĩĩ, nake PS akanena kĩva? Kĩĩ. Kĩĩ. Nĩwona? Yu kwoou wethĩa nũndũ ũ mwene nthĩ, ũla w'onthe wĩ payslip. Nake avinyĩĩwe kyaũ? Avinyĩĩwe mũno. Nũndũ mũndũ ndũtonya ũnenga mũndũ mortgage. Na ndũsyoka ndũmũtila house levy. Na mortgage ũkwĩka ata? Ũkũĩva. Ũkũĩva. Kwoou syĩndũ sya mũthemba ũsu tũtwekasya. Nũndũ ila wetete kwĩka, ti syo kwĩka ata? Ti syo kwĩka. Nĩwona? Yu kwoou, naĩ nĩsĩ ODM. ODM ĩseũka that is of the coalition. Andũ menea syĩndũ mbingĩ mũno. Lakini ndikwona, nũndũ ngwĩthukĩĩsya, no nethukĩĩsya interview siendee kwakya. Na nethukĩĩsya o ũndũ siendee. Lakini ndikwona Azimio yu ĩkita kũete syama mbingĩ mũno katika ya Azimio nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ ya become more strong. Nĩ kenda wĩsĩthĩa ĩtonya kũproduce ũsumbĩ 2027. Kwoou wĩona yu vate na katika andũ ala mevu onthe, mũndũ ũla more qualified no Kalonzo wa Musyoka. Vai mũndũ ũngĩ. Ĩngĩ ũngĩ uma va? Ũngĩ uma va? Yu andũ aa onthe maũke tu yu, lakini mũla ũla ũqualify vu na ũla more senior nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. No makasya, aye, ti Kalonzo, tũnenge ũngĩ. Na kava mũndũ ũngĩ vu ũqualify. Mũla more senior. Mũla more senior vu no Stephen Kalonzo wa Musyoka. No senior. Na no vu ũtonya produce leadership nzeo ya ũsumbĩ. Na no ũtonya kũnwa kula everywhere nthĩ yonthe ya Kenya. Ĩĩ. Okay. Wĩ ũnaweta ĩũlũ wa kyama kya Wiper Makueni kwĩtha wĩ coordinator. Inyw'ĩ ta Makueni, ta kyama kya Wiper, mwĩkĩte ata kũtetheesya Kalonzo Musyoka? Kĩndũ kya mbee. Nĩwĩsĩ no ũkũlyo nĩkĩ? Ũkũlyo no ngũndũ vau ĩtina, tũnoonie o tũmĩkũngũlana tũnaĩ mbunge. O Wiper yekũngũlana yo mwene. Assembly ya Kitui yaĩ no yeyona mathĩna asu ma mũthemba ũsu. Inyw'ĩ ta Wiper nĩmũkwona nĩmwĩkĩte kĩla kĩtonyeka kũtetheesya Kalonzo kũkwata kĩvĩla kĩĩ? Kalonzo, kuma natw'ĩka coordinator wa Wiper Makueni, ĩla napatilio nambĩa nĩkwatie kyama. Na kĩndũ kya mbee neekie, twaĩ na mbunge ya Makueni nĩ naĩ mbaanĩku. Lakini ĩla nalikile kĩvĩlanĩ, kĩndũ kya mbee kyaĩ kũkwatany'a mbunge. Nĩ kana tũneene na wasya ũva, tũneene na wasya ũmwe. Nĩwona? Tũneene na wasya ũmwe. Kwoou na make sure nĩneeta mbunge syonthe. Ũndũ likana twaĩ vaa, twaĩ tũnauma katika leadership. Ĩkasakũa timu ĩngĩ. Onekana no vaa ya mwiso. Lakini ĩla nookie, twakwatany'a ĩ mbunge yaĩ kĩndũ kĩva kĩmwe. Nũndũ ũmũnthĩ twĩamba ĩtha twĩ na kaũ ta mbunge, nake twĩ na party leader ũkwĩtwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na twĩtha na kaũ vaa nake no andũ meenda one leadership nzeo kuma mũsyĩ. Nĩwona? Yu kwoou Wiper is more strong than ever. Nĩwona Makueni. Na Masaku, bado Wiper ni strong. Na Kitui. Kitui ona ũmũnthĩ me headquarter nũndũ wa twendee na ũneena nĩ kenda wĩsethĩa nĩ twakwatania. Ũndũ twĩkwenda Ũkamba vandũ ve na thĩna hata kidogo. Na coordinator twĩkalaa na macoordinator onthe twendee na ũneena nĩ kenda wĩthĩe Ũkamba nĩ solid. Wĩthĩe Ũkamba vai kĩndũ kĩkwĩkali. Na ĩtũnaisya, tũnaĩ na ũmbano witũ. Tũnaĩ na ũmbano witũ wa Wiper Makueni. Kũsya mbungo. Na ĩla tũkwĩka, twĩvingũa maovisi kw'onthe, kĩla vandũ vonthe. Makueni. Makueni. Wards. Makueni twĩ na MCA 24. 24 ma Wiper. Ala asakũe na ala nominated. Kwoou nũndũ ala nominated maumĩte different wards. Kwoou tũendee na ũvingũa maovisi kĩla vandũ vonthe. Nĩ kenda wĩthĩe Wiper yĩ everywhere. Nĩwona? Nĩ kenda wĩthĩe ĩ twakwatany'a Ũkamba w'onthe. Nĩkwenda kũseo. Na kĩngĩ taisi tũkwĩka, nĩ kwĩa andũ maitũ mose ivandĩ na maosa kula. Enda wangu tell them. Nĩtũthi matetheesya andũ maitũ mose ivandĩ na maosa kula kwa wingi. Ũndũ enda ithyĩ tũvikye kula almost milioni 3 kana 4, nũndũ no tũvikye. Nũndũ Akamba ala mevo mate na kula na ingĩ. Yes. Kwoou tũkavikya milioni 4 sya kula wĩse ĩthĩa ĩ Ũkamba twĩ na milioni 4, na nũndũ vai Mũkamba ũkakũna vandũ vangĩ. Vai Mũkamba ũkakũna kula vandũ vangĩ. Ndũkese ng'oe mũndũ. Kalonzo ambĩte posta vaya ya for president. Tĩkũnaa mana ate postani. No kaisya Ũkamba, tĩkũnĩaa Laila kula mbingĩ mbee wa Nyanza. Nũndũ ithyĩ tũkũnaa 80% sya Laila. Yĩla Kalonzo tũkwĩtha paya, my party leader ambĩte vaya for president. Vai Mũkamba wakũna kula vandũ vangĩ. Andĩka vandũ. Namo ala meũkwata mbau silikalĩ nũndũ Ũkambanĩ twĩneenea vu nĩtwonaa bado Akamba onthe atongoi vai vandũ vamwe ve ala me ngalĩko ĩno ya silikalĩ ya Kenya Kwanza, namo maĩte 10 bila break ya President William Ruto, namo ve angĩ inyu nĩ inywe yu mwĩ ngalĩko ĩyo mũkwasya Kalonzo nĩwe ũkĩte. Ama tũvike ndono. Ũkamba, Ũkamba ũyũ vaisya, Wiper nĩyo majority. Vai Masaku, we are the majority, vai Kitui, we are the majority, vai Makueni, we are the majority. Wiper nĩyo majority. Na ĩtha ĩ majority, Kalonzo ataumbĩte, ate ĩthangũnĩ. Nakũtavya, andũ ala mate kyamanĩ kya Wiper, most of them, they will go home. Aingĩ makaikya, makenũka. Nũndũ vai Mũkamba, ũmũnthĩ tũtonya kũna, tũtonya Kalonzo etie ũsumbĩ, na ti mombo nenga mbunge ma vaya nini, ma national government, Assembly. National Assembly. Ti mombo nenga MCAs, ti mombo nenga senators. Akeka, yu kethĩa andũ Ruto watwĩke wasindie, lakini na mbunge makwĩkata, ma kutosha. Nĩkyo wonie yawĩte ambunge nĩ kenda wĩthĩe nĩwethĩa majority. Ano nonie koti nĩnaisye, Azimio nĩ kyaũ? Majority. Majority. Kwa it means that Azimio nĩ majority. Kwa it means Azimio won. It means that. Nũndũ ndũtonya kũnĩa ambunge maitona meketha me aingĩ na ndwasa kũũ ĩũlũ moyako na kĩvĩla kya ĩũlũ. Wambĩĩa ĩũlũ ũtheete. Nĩwona? Kwoou Ũkamba, wona andũ aingĩ mokĩte. Kũmesauka. Andũ aingĩ mokĩte va? Mokĩte va? Mokĩte Wiper. Ĩĩ. And ndenda matavya, the door is open. Moke tene. Moke tene. Ona ala angĩ mew'a ndineena, naasya andũ ala masakwĩtwa syama ingĩ, tondũ nĩtha nĩ assembly. Mambĩe ũka tene. Ũnetha ũsakwĩtwa kyama kĩngĩ, nawe ndwenda ũka Wiper. Yu tũũngamya candidate ũngĩ wa Wiper, vu ndũkethe na kyaũ? Na thĩna. Ndũkethe na thĩna. Nũndũ twasola namba ilĩ tũũngamye, vu tĩmwe yu, yu ambĩa kwĩya kana, ndwambĩa kwaka kyama na tũsonge mbele. Nĩ kenda wĩthĩe kũseo. Kwoou twĩ andũ maitũ. Yu kya mũndũ kĩtawa kĩketĩka. No mũnthĩ twĩthi kũsupport andũ angĩ twĩ na mwana witũ ũũngamĩte. Ona? Ũndũ Central, kula ikũnawa block. Nũndũ Nyanza na kĩla vandũ vonthe kula ikũnawa, vaa kwitũ Ũkamba. Ikakũnwa. Twĩthi ũkũna mũndũ ũngĩ, Kalonzo aũngamĩte kĩvĩla. Avana. Kũu. Na tũkũnaa syonthe, twĩkũnĩa mũndũ wa nakũ, twĩkũnĩa Raila. No, no yu wĩtha yu aũngamĩte. Na yu, mheshimiwa, nĩwaneena ũu nesa. 2022 tũnee o vaa. Luckily twĩ o vaa studio. Tũineena ngewa isu. Na ĩvinda ĩsu mũno mũno ala twethaa namo vaa ta Senator Maanzo, ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ase Kalonzo no enda 11. Maneno ũnena. Na ndathi 11. 2027, Mũkamba yu atona kũĩkĩĩa ata kana ĩngĩ Kalonzo akethe 11? Kalonzo no etha 11. By the way, aineena nĩ ĩsesene kĩngĩ nĩ wĩasya yu pai ndĩ, no doubt he will be on the ballot. And all some Kenyans maikũlya, this is the same Kalonzo who told us in 2022. Nĩwĩsĩ Kalonzo nĩ diplomat. Nĩwona? Na ĩla mekala nthĩ, ĩla mekala, ĩla wasovotea Raila, mekala nthĩ makasya, nũndũ twendaa change, twendaa kwĩta ũtongoi mũseo. Nĩwona? Nakyo ona yĩ yĩngĩ, ona yĩ ona nĩ 2022, ona ate kyaũ, ona ate running mate wa Raila. Lakini nũndũ we nĩ mũndũ avanga, eĩkona, ndathũkaa. Nĩwona? Ndaĩsĩ nĩkyo ndaaĩtya. Eh? Nĩngĩ wasya ndathũka ata, nĩwathũkie, asya nĩwĩtya. No, ndiasya ĩ. Nĩkyo, nũndũ endete Kalonzo is a, nĩ mũndũ, nĩ peacemaker. Na ndendaa kũaany'a Azimio. Nũndũ ĩkaumie, Azimio ĩtha yekie ata? Azimio ĩtha yasambalatĩkie. Kũndũ twendaa good leadership, na yendaa ũtongoi mũseo. Nĩkyo wonie Kalova. Kalovu, ona kwĩka maũndũ maingĩ, kwĩ wathi interview kyaũ, na ĩ mũndũ aĩ vice president, something like that. Lakini, nũndũ wa we nĩ is very humble man. Nĩwona? Nĩkyo wonie awĩmĩsya syĩndũ isu. Syĩndũ isu. Yeah. Na Mũkamba akũna kula mbingĩ vyũ. Yeah. Na yu kaita kula ila twatiĩtwe nĩsyo nĩ Ruto. Ii twĩkaa manelĩ. Twatiĩtwe na isu nũndũ Akamba mayakũna kula ũndũ vekĩte ata. Ũndũ va, isu manelĩ ila tũtakũna. Andũ matakũna mbingĩ. Lakini yu kula sya Mũkamba syonthe ikakũna vandũ vamwe. I'm telling you. Okay. Kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ syonthe sya Ũkamba, sya kĩla vandũ vonthe ikekĩwa vandũ veva? Vandũ vamwe. Vamwe. Nĩwona? Syonthe ikekĩwa kĩvũnĩ kya Kalonzo wa Musyoka. Ĩĩ. Ĩĩ, vai ũndũ ũngĩ vekwa. Thank you. Ĩĩ. So, Mheshimiwa, twĩna ndatĩka 6 tũmine. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩ mũvea kwa ala maendee na ũtambany'a naitũ, na nĩkwathie kana nĩngũsoma maũtũmani maku, 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na nĩvo ngwenda kũlika yu. Ve mũndũ wĩtawa, na Facebook nĩ Mũtongoi TV. MCA nĩanengwe kĩnandũ, nĩwe wĩ vakuvĩ na mwene nthĩ na andũ, nĩ Peter Mũthengi. nĩ Masyũngwa. Nĩsĩ Masyũngwa ĩva? Mwingĩ. I think tisi nĩ Mwingĩ ĩva. But vyo Masyũngwa nĩ ngalĩko sya Mwingĩ. Ũngĩ asya, "Good morning, Erastus, kethya Mheshimiwa Mũthiani kũu Ngumo Kyandulo. Kyandulo." Nĩw'o kĩu waweta. Ndanaweta ĩsyĩtwa yake ũsu nayo. Mwamũkie ata, kethya Mheshimiwa, nawe mũkũlya nĩmaminie kaũ Makueni. Aya, Mũthengi, andĩkĩtwe etawa Mũthengi tu peke yake. Easya, kũu kwitũ Kĩtui maũndũ no maseo, ĩndĩ masivitalĩ kũndũ kũmwe kũi ndawa. Okay, wĩsĩasya ũthũkũmi ngalĩko ĩsu no mũseo, nĩ kũndũ kũmwe kũi ndawa. Masakũ, ngavana nĩ mama. Na akaminĩĩa vau. Maũtũmani elĩ ma mũthya. Mwamũkie ata? Nesa. Kethya Mheshimiwa, na yu mũtavya athũkũme kwa vakuvĩ vyũ na ngavana witũ tũmwendete Mutula. Okay. Aya, numĩte Kanzokea. Kanzokea ĩthaa va? Kanzokea ĩna. Kanzokea. No, Kanzokea. Nĩ ngalĩko ĩva? Kanzokea ĩthaa va ĩndĩ? Aya, kũu mĩtambo yĩ sawa sawa, nyie nĩko kũmũkethya. Asanti. Aya, Mheshimiwa nĩkwatie maũtũmani asu, ve ĩmwe yosũngĩaga. Ĩla ngasya, nasya, kaũla wĩ Makueni wathelile. Wathelile, nũndũ natw'ĩka coordinator, kĩndũ kya mbee neekie nĩ kũkwatanĩa ĩ house, ĩ nyũmba yonthe ya Wiper. Yĩthĩwe ĩ kĩndũ kĩmwe, twona the majority and we are fighting ourselves. Kwoou no nginya nĩkwatanie, nĩ kana nao, nĩ kana natũnenge party leader peace of mind. Nĩ kana wĩthĩe kũla kũngĩ nĩwekaa lĩ. Kĩla kĩngĩ, nyie nthũkũmaa vakuvĩ mũno na His Excellency Mutula Kilonzo Junior. Tũsakuĩte na kyama kĩmwe. Na yu tũitonya kũthũkũma nde, na yu ũla ũkuĩte mbisũ yonthe, mũvuko kĩkavũ kyonthe kya mbesa, etawa Mutula Kilonzo Junior. Yu kũu tũitonya thũkũma vaasa nake. Kũu no nginya tũme kyaũ? Vamwe. Bumper to bumper. Nĩ kenda ũkethĩa syĩndũ sya kwenda nĩsyeka ata? Nĩsyekwa. And so far Mutula is doing well. Ũla endee nesa. Na ithyĩ tũmũsupportĩte vyũ. Na nyie takwa mũndũ, nyie personally. Nĩmũsupportĩte. Na kwĩ syĩndũ syĩ ground, kana syĩndũ ngwenda syĩkwe, tũneenaa nake. Nĩ syĩndũ ikakũnwa kwa kyaũ? Ikakũnwa nesa kũtena mathĩna. Ĩĩ. So, Mheshimiwa, tũimine ndeto syaku sya mũthya, maybe ve kĩndũ ũkwenda ũneena na ndinakũlya, kana kĩndũ kĩngĩ no ũla ũtonya kũweta, na wĩneena na mwene nthĩ, Mũkamba, tũimina. Enye kĩla ngwenda kũkũlya Mũkamba w'onthe vala wavika. Ĩvinda yĩĩ twĩ na Kalonzo wa Musyoka kwĩtya ũsumbĩ, no nginya ithyonthe tũmũsupport. Na Mũkamba w'onthe tĩneena na wasya ũmwe. Na tũye tũikatate kũaanw'a nĩ mũndũ o na wĩva. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa Mũkamba wanewa ndaĩa. Nĩ kenda ũkethĩa yu keka Mũkamba nũneenaa na wasya ũmwe, wĩthĩa vai kĩndũ kĩkwa nĩ silikalĩ ila syĩkw'o Mũkamba ate consulted. Lakini ũndũ Mũkamba ithyĩ twĩthaa tũaanĩkĩte, nĩkyo wonaa ithyĩ ona tũtalawa kyaũ, tũtalawa vandũ. Yu ũkaisya kũndũ kũla kũngĩ, twĩ na ma CS aingĩ, Ũkamba twĩ na CS ũmwe nũndũ wa kaũ witũ. Lakini tũkethĩa Mũkamba eka nũneenaa na wasya ũmwe, wĩtha twĩ na ma CS maingĩ. Ũnoni ala ma CS manasa kũiwa oyu, manasa kwa makuma vandũ amwe atatũ, ana. Lakini wĩthĩa ithyĩ Ũkamba, tũnengetwe CS wĩva, CS ũmwe. Kĩla ngwenda kwasya nĩ ithyonthe tũke vandũ vamwe ta Mũkamba, tũneene na wasya ũmwe, nũndũ twana wasya ũmwe, wĩthĩa ona negotiation ya syĩndũ ya kyaũ, wĩthĩa wĩ sawa. Na twana ta wasya ũmwe ũkethĩa, ona party leader wĩkala na andũ ala angĩ meenda ivĩla, ũkala nthĩ na Matiang'i, ũkala nthĩ na Gachagua, ũkala nthĩ na Wamalwa, na ala angĩ onthe, mesisya makona e supported mũno Ũkamba. Kwoou ngũlya Mũkamba vala w'onthe wĩ, Mũkamba wa Kitui, Mũkamba wa Masakũ, Mũkamba wa Makueni, Mũkamba wa Taveta, Mũkamba wa Mombasa, ithyonthe Mũkamba vala wĩ, ona nũndũ twĩ Akamba twĩ andũ aingĩ mũno. Tũ support party leader, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ kenda wĩthĩe twamũsupport atw'ĩke mũsumbĩ wa 2027. Na nthĩ ya Kenya vala ĩvikĩte mũno, ũtonya ũtũtethya vyũ, ũtonya ũtethya Kenya yonthe vala yavika, no Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ti mũvea mũno, Mheshimiwa. Twakwata mwanya ũngĩ tũikaendee tu. Ĩĩ. Ĩĩ, tũvikĩte vu ti sawa sawa. Kwĩ sawa. Ndũkethany'e mũno ngalĩko isu sya Nguumo. Ĩĩ. Ĩĩ, na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno tweethĩwa na MCA mũsakũe wodinĩ ya Nguumo Kibwezi West, kauntinĩ ya Makueni, Meshack Mũthiani Mwangangi, na nĩwe twetha nake twakũna kĩvĩndĩ, naku twetha naku twatambany'a ĩmwe nginya vau mũthyanĩ ũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kĩlungu kya Amũka kuma ĩla twambĩĩe saa 1 sya kĩokonĩ na nginya oyu twavika mwendonĩ wa saa 3 nĩsu yu nĩsyavika kamũndĩlĩ. Vau nĩvo tũũtinĩa nzũma nthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ. Twĩthĩane yĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩĩ kwa oyu tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.